Habíamos tenido tremenda fiesta y yo estaba tremendamente borracho. Caminaba por la playa de noche. Estábamos de vacaciones con unos amigos y habíamos asistido a una fiesta. Movido por mi borrachera, decidí ir a dar un paseo. Nadie quiso ir conmigo, pues mis amigos estaban tan borrachos que no podían ni caminar. Yo, mientras tanto, sentía el agua mojar mis dedos y cantaba una canción de la cual apenas puedo recordar la letra. A lo lejos divisé algo. Era la silueta de una mujer sentada en la arena, tal vez una lugareña que buscaba ser consolada. Así que mis instintos de Casanova se activaron y me fui acercando a ella, sigilosamente como un felino en celo. A medida que me acercaba, podía distinguir su hermoso cabello largo. La escasa luna me ayudó a ver que la mujer no traía ropa alguna, lo que hizo agudizar mis sentidos. Recorría su cuerpo en una examinación completa cuando al mirar sus piernas me llevé tremenda sorpresa. En su lugar había una larga cola de pez que se movía con gracia. Entonces mis planes cambiaron. En vez de querer conquistarla, iba a cazarla. Sin duda, ganaría una fortuna vendiendo a esa sirena. Tomé un pequeño tronco de los que la marea habían arrastrado. Me fui despacio. Le daría un pequeño golpe en la cabeza para poder noquearla y así poder llevármela. Estaba bastante seguro de que iba a funcionar mi plan. Para ese entonces, la borrachera se me había bajado un poco. Estaba justo detrás de ella. Levanté el tronco, pero la sirena se dio vuelta y me agarró de la pierna. Lo que vi a continuación fue lo más horrible que hubiera visto en mi vida. Su rostro era como un cráneo desfigurado, con una mandíbula parecida a las pirañas, ya que sus dientes sobresaltaban. También sus ojos eran saltones como los de un pez, y su cabello parecía ser el de una anciana que se estaba quedando calva. Era blanco y escaso. Sus manos y brazos eran largos y huesudos. Sus manos tenían grandes y fuertes garras con las que me sujetaba. También su cuerpo era esquelético y podía ver sus costillas de su piel verde traslúcida. Y su cola era realmente horrible, como si un tiburón la hubiera atacado. Estaba mordida y deforme. Todo su cuerpo estaba cubierto de escamas y espinas. Esa cosa no se parecía en nada a las sirenas que había visto en películas. Esa cosa estaba salida del mismísimo infierno. La sirena, o lo que fuera, comenzó a arrastrarme al mar. Tenía agilidad para arrastrarse por la arena. Sus afiladas garras se incrustaban en mi pierna y yo trataba de que me soltara, pero era tan fuerte que poco a poco el agua comenzó a mojarme. Estando en el agua ya no tendría escapatoria. Trataba torpemente de sujetarme en la arena, pero la sirena me arrastraba como un muñeco de trapo. Era inútil gritar. Con el ruido de la fiesta, nadie iba a poder escucharme. Estaba completamente solo y perdido. Debía pensar en un plan, así que encogí mi pierna y le dejé ir una buena patada haciendo que me soltara, y se lanzó al agua. Salí corriendo como alma la que casi lleva el diablo. Ningún rastro de alcohol había ya en mi cuerpo. Todo lo había transpirado o posiblemente hasta había mojado mis pantalones. Llegué a la fiesta, les conté lo sucedido, pero estaban tan ebrios que pensaron que yo también lo estaba. Hasta la fecha, nadie me cree, piensan que yo estaba ebrio. Puede que sí lo estuviera, pero estoy completamente seguro de lo que vi. Ahora, el mar tiene otra cara para mí.